Zwee Rue de Knapp zu Zolwer ass déi Adress wou der musst sinn, wann et Iech wichteg ass wou Är Liewensmëttel hierkommen. Hei ass eng nei Epicerie opgaangen, déi méi bitt wéi nëmmen akafen. D'Nadine an de Sascha waren do an hunn d'Besëtzer gefrot, wat hiert Geschäft vun aneren ënnerscheet. Mir hunn hei eng Quartiersépicerie. Dat ass ee vun den éischte Volete fir emol erëm d'Epicerien an d'Quartieren ze kréien. Mir verkafen hei lokal, regional a wa méiglech och biologesch Produkten, déi zum Deel aus eiser eegener Produktioun kommen, wéi d'Geméis, dat kënnt vu Suessem, beim Schlass hu mer e Gaart. Deen Apel, deen ech iessen, muss deen aus Neuseeland kommen? Nee, dee kann och vu Lampech sinn. Alles wat hei verdingt gëtt, déi Suen, déi kommen och erëm an de Betrib eran an domadder finanzéiere mer déi Leit, déi vum Office social, deenen et momentan net esou gutt geet. Et ass net nëmmen eng Epicerie, Mir hunn e klenge Bistroseck, mir hunn e Restauratiounseck, dat heescht mëttes kritt een hei ëmmer e Menu du jour, et kritt ee kleng Saachen à la carte, et kritt een mueres eng Taass Kaffi mat engem Croissant, et kritt een am Nomëtten e Stéck Toart. Majo, ech sinn aus der Strooss an aus dem Quartier an ech fannen et eng super flott Idee fir esou eng Epicerie op d'Been ze stellen an ech perséinlech profitéiere quasi all Dag dervun, well een einfach Produite kritt déi een all Dag brauch. Le côté solidaire et bio et producteur du coin, c'est ce que je veux valoriser le plus possible dans ma consommation. Ech si voll begeeschtert, ech sinn och ganz oft hei a wat mech freet, dat ass déi Produiten, déi ech hei fannen, regional Produiten, fair gehandelt Produiten an natierlech profitéieren ech och vun der Geleeënheet fir heiansdo iessen ze kommen. Dëst ee wonnerbar hei, ech iesse ganz gutt hei, well si maache vill vegetaresch. Et ass scho geduet, dat och aner Gemengen, also mir hoffen dat ganz ferm, de Modell, um Modell interesséiert sinn an dann och an hire Gemengen esou eng Quartiersépicerie opmaachen. Är Épicerie? Nee, et ass net Är Épicerie, et ass eis Épicerie.